Шийна дукха безача мехках ваккхарал халагӀа хӀама хургдац сага тӀакхача. ХӀаьта а моллагӀча хьале шоаш оттабарах, деналах ца бохаш, вайнаьха эздел, гӀулакх леладеш чакхбаьннаб вай къамах бола нах. Моцал, шелал, сагото — уж кхо хӀама вӀашагӀкхийттача, цар копа санна вола къонах а вожавеш, моттигаш нийсъеннай. ХӀаьта а уж дукхагӀбараш къоаной, бераш, истий ма хиннабий. Эггара халагӀа дола хӀама да нанна ший бер Ӏоажал бӀаргагор. Цу хана наьна дег чу отта таьзет цхьан дешаца, цхьаккха басарца хьахьокхалургдац. Эздела хилалаш, йиш яц къаста, вувш латте, йиш яц белхае воха. Безбенна барах мел боккха бала, бокъо яц халаш моастагӀий бело. Бераш да цӀувзаш, истий ба белхаш, лоам бохе, йиш яц къонахчун воха. Дог дӀатеӀе, йиш яц Ӏа кхы даа велха, фуннагӀа тӀакхоаче, декхар сатоха. Даьла дено я 31 февраль, ма сагота дера са зӀамигача хьалкъа. Дера дӀайоаккхаш дунен сердал, бахьаш цунга бала, сина ма магала. Ма Ӏаьржа таьзет дар тха коашка цу денара, къонахий белхаш, из ди мара хиннадац. Къизал цу ена, цу дена таӀазар цхьаккха а, цхьаккха а гӀалгӀаша дицлургдац. Представьте себе, хмурое утро, не переставая сыплет мелкий дождь со снегом. Небо оплакивает горе идущих на гибель людей. Шалон хьакхаьчай, и тувсаш ба яй, мича буг ца оалаш бугаш ба дай. БӀарг хьесташ хинна са наьна лоамаш, шортта сих ца луш латт къайла доалаш. НаӀарашка ха латт моастагӀий лораш, болхаш ба дай шоай лаьтта дуташ. Къа ца хетараша мохк дӀабаьккхаб, цар сийрдача цӀеношка баха хайшаб. Йодаш я цӀермашен Ӏаьржа кӀур тувсаш, цу чура назам я гаьнна дӀахозаш. Хьо маьрша Ӏайла, тха нана Даькъасте, дунен тӀа кхы вӀаши бӀаргагургдий те. Вай къина делхаш да наьна лоамаш, вай къина елхаш я Терка талгӀенаш. Ма боккха ба хьо тхогара бала, хьо орцагӀвала, ва Веза Даьла. Форда чу кховса дог йоах цхьабараша, гаьна гӀин бухе шоллагӀбараша. Цу низ болчоа мара хац фу хургда, бакъахьа хеташ дар цо хьадергда. Шалон йодаш я беза мухь ийца, цӀе цӀогӀа детташ духьал ювдарца. Ахкарбарча иккха хийла венав, везачох, вовзачох массагӀа ваьннав. МассагӀа гӀураваьв цу пана мехка, хьайбаш мо дигад вай цига а лехка. Кхаьллача бӀаргашка дира хий сецаш, эзарза ха енна яьсий мел бешаш. МассагӀа венав моцалах вийста, ма дукха къаьстар, хийла дог хьийста. Ва Даьла, Ӏа царех къахетам белахь, ялсмален совгӀат Ӏа царна делахь. Прости мне, отец, и прости меня, мама, за то, что вы ужас тогда испытали. На ваших глазах разыгралась та драма. В тот день вас на верную смерть обрекали. Простите за горе, не мной причинённое, за то, что февральское утро холодное в дощатых вагонах, как скот погружённые, вы с родины были навек увезённые. Но тех, кто случайно забытым остался, болезнью и старостью отягощённый, сжигали живьём, и рассвет тот казался багровым, кровавым и неотомщённым. Къона дигаш деха, меттах кхийтта дисар халкъ. Нохч-гӀалгӀашка цу дийнахьа хинна Ӏазап ирча дар. Мехках къаьста кийчле дувла, яхаш дорха салтий бар. Вайнах, алал, оаш фу даьдар, селлара гӀайгӀа бӀаргагу. Дегаш эттош, хьайбаш эхар, этта хетар кхеташ мо. Цу шерашка саг ма вацар наьха хьашташ кхоачашде, бакъдар аьннар сиха лоацар, лара йоацаш хӀалакве. Придёт ли то счастливое утро? Наступит ли тот тихий вечер, когда мы вернёмся к себе на родину? Было в сердце каждого вайнаха в те далёкие суровые дни выселения. Даькъасте низ ма елаш, наьна мотт биз ма белаш, хана йоахал бокъо тӀайоале, даьнни нанни юхе даккхалаш каша. ДагадоагӀа сона цу дийнахьа саца наӀаргӀа даьча таташ тхо сомадаьха. Дас ниӀ хьайийлача тӀем форма ювхаш кхо саг чуваьлар цӀагӀа. Эрсий меттала цӀогӀа детташ, тӀачувхаш къамаьл дир царех цхьанне. Даьна дика ца хой эрсий мотт ховр. ТӀемхочо дийцачун таржам дир цо тхога, аьлар. Сиха дӀакийчде йоах укхо, тахан мехках доалх йоах вай деррига гӀалгӀай къам. Кхалнахага маӀаш даьлар, царна бӀарахьежаш, дегаш чӀехкаш латтар тхо бераш. Шийла февраль, цӀайза Ӏуйре, йоккхий чоалхане шелхаш яр. Денал, майрал дола гӀалгӀай болх бе Сталин дагахь вар. Къоаной, кхалнах, бераш, унахой къоастабацар цу дийнахьа. Сталино ший амар дир Ӏобахийта СибарегӀа. Къаьшан дийнахьа цар фусам мух чухьекхаш шийла яр, шелало, моцало къала бице, шо латтачара Ӏолегар. Я АллахӀ, тха веза Даьла, белахь хьайх къахетам тхох, тхоай дуӀана жоп а дехаш, хьогара орца деха оаха. Нана ягӀа ши бер хьесташ, цу кӀаьнка венна уллаш ва. Эпсар чу кхайкар вагон йийла, дакъий Ӏодаха амар дир. Нана ӀотӀайийжар кӀаьнка сиха, къайладоаккхаш боча бер, кхесса нана дӀаяхийта, кӀаьнк лайла чукхессар. Я Рабби, ма дукха дагадохий къаьнашча цу гӀалгӀай ашаро, бӀарг кхоллаш цӀаьхха дог тохадолий гӀийла бекача цу макъамо. Дагабохий ирзга сатувсаш цу аьхар ди Ӏобаха дай. Вайна дагадоагӀа Казахстане цӀи ца боагӀаш баьхкача гаргара нах вежарий, йижарий. Нагахь цкъа мара хургдац гӀалгӀай мехка цӀен тӀара дезал хила цига ца къасташ, наьха баьхка дӀаделла ца воалаш. Дала гешт долда царех, Дала къахетам болба. Ийрза моттиг Дала даькъала йойла цар. Тахан оаха урока йилла чакхъяьннай, баьхкача хьаьшашта баркал хилда шоана. Дешархой, шоана хоза хет, цу тайпара оаш гӀалгӀай халкъа нийса мел денна дола Ӏадаташ, цар оамалаш, цар лайна хало, вала, тахка а шун чам хилар хоза хет. Баркал хилда шоана. Казахстане нах Ӏобувхача хана со кхо бутт, вагон чу кхо бутт баьннаб оалар тха нанас. ТӀаккха вагон чу кхалнах а, маӀа нах а, боккхий нах а дукха хиннаб. Ӏобувша моттиг йоацаш, хьалъяа хӀама йоацаш, шийла йолаш, хало чӀоагӀа Ӏайшай цар. ТӀаккха саг цамогаш хилча, из дӀа ца хайташ салташта, из лечкъавеш, е хера а дӀагучаваьлча, дӀааравоахаш, дӀакхийсав лай тӀа. Ӏокхаьчачул тӀехьагӀа Ӏо кӀал хало чӀоагӀа хиннай, чубаха моттиг хиннаяц, доахан чудаьхкача кхийнаш чубоагӀаш баьб. Хьалъяа сискал хиннаяц, балха баха моттиг хиннаяц. КӀалхьа нийсбенна уж казакаш, цхьабараш геттара дика болаш, хоза чуийцаб цхьабараш. Цхьабараш акха нах боагӀа яхаш, удаш бухьаш хиннабац цо. ТӀаккха Ӏокхаьча цхьа бутт баьннача гӀолла, цхьацца газ елар тхона, оалар тха нанас, етта. Цу газах кӀезига хӀама йоаккхаш, тӀаккха балха дӀаарабоахар йоах. ХьатӀаювха хӀама мича хиннай, шоашта укхазара Ӏайхьача хӀамашца балха дӀаарабаьлча, гаьна дӀа а биге, уран хьакхе, цигача биса-бисе, цхьабараш вовш хиннаб, цхьабараш гӀорабаьлча, тха тхой да гӀораваьча чувийнав. Совхозаш, колхозаш ма хиннай цига, арахьа балха дӀаарабигаб уж. Ер дӀаболхача хана сийрдара оалар, тӀаккха цигача тувлабенна бисаб бераш. ТӀаккха Дала орц мича хиннад, тӀаккха мича хана а шоллагӀча дийнахьа леле, орц даьнначул тӀехьагӀа хьагуш, тха нанас оалар, ший иккаш тӀехьа Ӏодаьлар цун, оалар, когаш цар цӀока. Иштта халонаш лелаяьр цар хӀама. Тхо виъ кӀаьнки, йиӀиги, тхо пхиъ хиннад Ӏодугаш. Эггара зӀамагӀа со хиннай, кӀаьнкаш боккхагӀа хиннаб. КхоалагӀвола кӀаьнк Ӏокхаьча, ши бутт баьлча дӀаваьннав тха. Лазар хиннав. ТӀаккха е лораш мича хиннаб, е хьатӀадаа хӀама мича хиннаб царна. ТӀаккха тхо железная дорога юхе бар, сона дагадоагӀача хана. КӀортас бахараш, тӀаккха лийца-лийца чубохкар. Из кӀорда ца тессача, царна цӀи ювза йоацаш шийла яр йоах. Со геттара хьакимий йоӀ йолаш санна, цхьа полсукно яхаш яр цу хана, цхьа баьста сийна йолаш. Цо тӀорми баьбар сона тха нанас, вож кӀал-кӀал кинишкаш дехка ухар. Со цу тӀормий чу кинишкаш дехке ухар. Машене хьай тха нанас ше Ӏоювзаш, тӀаккха казакашта Дала Ӏокхелла хӀама хацар оалар цига, барзкъаш тегаш, маьчаш еш, уж юхкаш, шийга мел хинна дола дошо хӀама ехка, ший дезал паргӀата баьхаб цо, ший дезал коара бараш. Е кӀаьнк воккха хиларах, цо новкъостал даьд воккхагӀчо.